Goodemorjes aula. Wie räden hia met de Breeda un Sestren em Harn. Sea mootich. Dän 13. Dach vom Fausten un Bäden. And so excited om dit derchfieren. Because wie doonen hia waut nich bloos een aunjewant something, or wie doonen nich bloos wäajen ons dit jankat, wie doonen because dit moakt een Unjascheet en ons Läwen. Amen. So, ekj well junt bloos enloden, jie waut aula met ons toop gonen doonen. Ekj sie soo surprised aul, ekj haud aul jesajcht un ekj woa daut wada sajen. Fa woo väl Dietsche doa reed sent om sajen, yes, ekj well gonen. Jie sajen junt veleicht somewhat auf, jie sajen, ekj well mie some Äten aufsajen, or ekj doo Daniel Faust, ekj doo bloos Frucht, ekj doo bloos Jreens. Somewhat woa wie ons aufsajen, wie woaren, dit Läwen woat sikj endren. Un waut jie, wäa emma doa deit, ekj well bloos sajen, dankscheen waut jie met ons toop gonen. Daut es een groota, groota Säajen. So, ekj kjikj bloos forwards, seenen waut wie kjennen lieren, nä? So, yes. Un ekj, eent waut ekj vondoag deed, ekj jinkj wada de Bibel, waut vondoag wia besonda Markus 9, waut vondoag daut es fa de Bibel derchläsen. Un mie deed hia eent, mie docht, ekj wia soo sea op, ekj zemorjes opp Jebädstiet foaren deed un trigjkomen deed, ekj kunn bloos somewhat seenen, waut ekj kunn seenen, woo wichtich daut es, waut wie doonen. Weet jie, väle, väle Dietsche, un ekj weet nich, aus du daut aul jehieet hast, oba dee wudden soo dit sajen. Dee jleewen nu aul, daut Gott Wunda deit, dee jleewen aul, daut Gott dee es, waut hee sajen deit, oba eent sajen, dee Fausten, soont bruck wie nich. Wäajen daut es somewhat, daut mott ekj mie vedeenen, sajen see, un ekj kaun mie nuscht vedeenen fa Gott. Un Fausten, daut es nich fa mie, ekj jleich nich to fausten, mie jeit daut nich scheen fausten. Ekj hab Gloowen un ekj hab soo väl Gloowen, ekj kaun daut doonen. Lot mie dit sajen, yes, ekj wensch, wie kunnen aula soo daut sajen, oba weet jie waut? Ekj hab nich jenuach Gloowen, ekj mott fausten, mott ekj bloos rajcht sajen. Because Jesus deed soo dit. Wan wie kjikjen doonen en Markus 9, en Matäus 17. Wan wie kjikjen doonen, daut es sea, sea interessaunt, waut Jesus hia deed. Jesus haud jefaust un Jesus haud jrod jebät. Dan kjeem dee vom Boajch rauf un dan hauden de Jinja doa, dee wullen dän beesen Jeist utdriewen. Wan wie seenen hia soo en Matäus 17. Un dan sajcht daut soo, Varsch 17, no, wie haben hia Varsch 14 mol aunjefongen. Matäus 17, Varsch 14 un wieda. Doa sajcht daut soo, un aus see trigj nom Volkj kjeemen, kjeem een Maun no am, kjneed sikj ver am un säd: Herr, hab Metleet met mienen Sän, dee haft sea unja Aunstoot to lieden. Hee felt foaken em Fia un foaken em Wota. Un ekj brocht am no diene Jinja. Okay, hia, dee kjeem no Jesus un kjneed sikj ver Jesus han un sajcht: Kjikj mol, ekj brocht dän no diene Jinja un nu woa ekj dän hia no die brinjen. Un hia woat hee sajen, nu sajcht hee hia, ekj brocht dän no diene Jinja, oba dee kunnen am nich jesunt moaken. Okay, dit es een bät soo, oh, weet jie, dit deit mie opp iernst, dit foat mie eefach no, wan ekj dit hia läsen doo. Un dan sajcht hee soo dit, Varsch 17. Dan säd Jesus: Jie vedreide Generationen, daut jie nich Gloowen haben, woo lang saul ekj noch bie junt bliewen? Woo lang saul ekj mie noch met junt aufjäwen? Brinjt eemol am häa. Jesus jinkj nich no un sajcht: Oh, yes, okay, dee kunnen daut nich. Well, weet jie waut, Jinja? Jo, jie woaren noch een Dach lieren. Jinja, jie sent nu aul, jo, poa Joa met mie toop jewast un doa woat noch een Dach komen, dan woa jie uk noch lieren. No, Jesus kjikjt de Jinja aun un sajcht: Jie vedreide Generation, ekj expect daut somewhat derch junt saul passieren. Oba sajcht hee, daut deit nich, wäajen jie nich Gloowen haben, sajcht hee. Un daut deit mie bloos vondoag, wan de Herr wudd die vondoag un mie aunkjikjen. Wie wudden dan sajen: Well, ekj sie aul fa 10 Joa em Gloowen jewast, ekj sie dit. De Herr woat nich, Jesus kjikjt nich rauf un sajcht, wan du fa wäm bäden deist un doa passieet nuscht nich. Ah, wuarom sent dit nuscht? Oba dee sajcht: Jie vedreide Generation. Wan hee daut dan jesajcht haft, dan sajcht hee daut vondoag uk noch. Un wan du die soo enbilden latst un sajchst: Oh, Gott es soo merciful, Gott es soo, dee woat aul aules äwaschmäaren, dee woat aul aules schaufen, lot mie dit sajen, waut hee dan jesajcht haft, daut es dee vondoag uk. Jesus wees, wäa de Voda wia. Un de Voda es noch emma doa. Oba daut interessaunte Dinkj wia, Jesus säd soo dit. Varsch 21 sajcht hee: emma han. Soo waut aus dit es bloos derch Fausten un Bäden rut to driewen. Jesus haud jefaust un Jesus haud jebät, dee wist, waut daut wia. Oba de Jinja hauden nich, un de Jinja, dee hauden nich Gloowen un dee kunnen daut nich doonen. Un dan säd hee: "Kjikj mol, dit es waut jie woaren motten doonen, wan jie dit wellen doonen. Wan jie motten mea von junt selfst aufstoawen, doawäajen mott jie fausten. Jie woaren nich Gott de Haunt droajen un sajen: 'Nu doo.' No, oba jie motten weinja von junt aufstoawen." Un wan du sajchst: "Ekj bruck nich fausten, ekj sie soo, ekj hab jenuach Gloowen", woo väl beese Jeista hast du aul utjedräwen en dien Läwen? Woo väl Menschen sent jesunt jeworden? Doa sent, oh, doa sent een Deel jeworden. Oba really? Weetst du waut, ekj sie noch mol bloos enjeworden, wua Gott kaun groote Dinja doonen, wua hee kaun Miracles doonen un wua Wunda kaun passieren, daut es, wua Menschen fausten un bäden doonen. Wan dee nich fausten un bäden doonen, doa passieet soone Dinja nich. Un ekj well die vondoag Moot toospräakjen. Wan wie nich bloos jleewen, na jo, wie woaren dit, na, dit es fausten un bäden, ekj well uk metgonen met dee fausten un bäden. No, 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 no. Du jeist nich bloos met met ons fausten un bäden. Du deist een Unjascheet moaken. Derch die well Gott Wunda doonen. Derch die un mie. Doawäajen motten du un ekj daut doonen, waut hee säd. Un nu hia en Markus 9. Weetst du, dit haud ekj, ekj hab miene plautdietsche Bibel een poa Mol derchjeläst un ekj wist daut gaunz nau. En dise plautdietsche Bibel sajcht daut nich soo, aus ekj daut horchen deed en de enjelsche Bibel. Un dan, un nu jinkj ekj ieescht mol trigj, nu kjikj ekj hia un soo. Horcht mol, waut daut hia sajen deit. Daut es Varsch, wan de Markus 9, hia passieet waut, krakjt soo doa un soo. Doa un soo, doa un soo een beesen Jeist utdriewen. Un dan sajcht Jesus, waut met an passieren deed. Un hia un soo hauden dee wada, hauden een Jung no de Jinja jebrocht, dee sullen dän beesen Jeist utdriewen, dee kunnen daut wada nich. Un horcht mol, waut Jesus siene Wieed wieren, Markus Kapitel 9, Varsch 19 sajcht daut. Jesus säd: "O, woo schwak es daut, o, woo schwak es daut met dise Menschen äa Gloowen bestalt. Woo lang saul ekj bie junt sennen? Woo lang saul ekj mie met junt noch aufjäwen? Brinjt mie dän mol häa." Krakjt soo säd hee doa un soo sajcht hee: "Hey, schwak, woo lang saul ekj noch bie junt sennen? Junt Menschen, jie kjennen daut nich, because jie haben nich Gloowen." Daut näakjste Mol wieren see aum Wota bowen, fuaren see äwa Wota, un dan wieren de groote Walen un daut Boot wull unjagonen, un Jesus schleep doa bowen. Un weetst du waut? Dee wakjten dän opp un säden: "Halp ons, Har, wie grulen ons hia meist krakjt doot. Halp ons, daut wie hia nich woaren aula vesupen." Dan kjeem Jesus opp un dan deed hee dän Wint stellen un dan sajcht hee wada: "Jie kjliengleewje Menschen." Jesus deed nich soo aus wie de mieeschte nu sajen, woo wie motten aus Kjoakj. Wan doa somebody opp eemol bäden deit, doa passieet nuscht, ooda hia un soo waut. Na jo, daut woat je doch aul een Dach passieren. Jo, een Dach woat et passieren. Gott woat met junt sennen. Gott haft soo väl Jnod. Un dit woat uk passieren. No, Jesus deed een rebuking. Rebuking, daut meent, ekj jleew mea von junt to haben. Dit es nich wäa jie sent. Jie sellen mea kjennen doonen. Un daut es waut hee vondoag sajen deed. I don't know, kjenn jie daut hia seenen? Kjenn jie daut seenen, waut daut hia es? Mie es daut hia sea wichtich, waut hee hia sajen deed. Oba nu horcht mol, waut hee hia sajen deed, Varsch 29. Un wuarom ekj saj, daut dit en dise plautdietsche Bibel haud ekj daut nich jeläst, wiels hia haben see daut rutjenomen. Mie es daut sea schod, daut de plautdietsche Bibel haft Dinja rutjenomen, because daut es Fausten nich wichtich. Lot mie dit sajen, daut es Fausten nich wichtich. Sea, sea väl Menschen es Fausten nich wichtich. Wuarom? Because daut es een Oppjäwen. Wie wellen nich ons oppjäwen. Doawäajen es et soo wichtich. Hab jie mol jedocht, some Dinja, wua Menschen sea jäajen sent. Eent es, daut du die saust em Gloowen deepen loten. Doa sent Menschen jäajen. Wuarom? Wiels daut es Actions, waut du motst nämen. Un daut näakjste es, daut Gott noch emol räden deit. Daut wellen dee uk nich. Wuarom nich? Wiels dan best du veauntwuatlich. Wan Gott to die räden deit, dan best du veauntwuatlich toom gonen. Mott sajen, daut dit Menschen oajat daut, wan dee wudden toop gonen, soo aus wie Sindach enne Kjoakj hauden, daut wie wudden gonen fa Menschen bäden un de Har deit räden, waut hee fa dee Menschen haft. Doa wudd jeprofezeit woaren. Menschen sent doa jäajen. Wuarom? Wiels daut motst du die oppjäwen. Weetst du waut, wan ekj go fa Menschen bäden, un wan ekj Henj oppläajen doo, un ekj saj von dee Dinja, jleew jie, ekj denkj mie daut ut? Jleew jie, ekj kaun nich bäta to doonen aus daut? Lot mie dit sajen, de Har, dee rät von die. Un wan dee räden deit, dan well hee mie brucken doatoo. Un wan hee mie brucken doatoo well, dan mott ekj von mie selfst vejäten, soo waut ekj kaun daut gonen utläwen, waut hee fa mie haft. Moakt daut Senn? Un doawäajen es et soo groot, sea wichtich, daut wie daut doonen. Un daut näakjste es, wua dee jäajen sent, daut es jäajen Fausten. Jäajen Fausten es uk, du motst die selfst oppjäwen. Un doawäajen sent Menschen doa jäajen. Oba nu horcht mol, waut et hia sajcht, daut Varsch 29. Markus 9, Varsch 29, jlikj wada, woa wie hia mol seenen. Jo, Kjikj mol, dise Plautdietsche, dise niee Plautdietsche, waut dee han. Wan doa opp eemol irjentwäa daut horchen deit, dee weet, wäa dise niee Plautdietsche deit äwasaten. Ey, lot mie dit sajen, ekj wudd dee jleichen to halpen, woo emma ekj kunn, daut daut bosja kunn woaren. Ekj jleich dise Bibel, waut daut sajcht. Oba daut sajcht et dit. Un hee säd to an: Dise Sort kaun met sest nuscht rutfoaren aus met Bäden un Fausten. Daut es waut dise niee sajcht, Bibel. Un dise oole plautdietsche Bibel sajcht, hee säd to am: Soone Beese aus dit komen derch sest nuscht rut aus derch daut Jebäd. Un doa han dee Fausten rutjenomen, because some wia daut nich wichtich wia. Oba ekj well die bloos sajen, Fausten es wichtich. Wie woaren daut derchfieren. Because ekj weet daut doa kjemt waut rut un doa es een Säajen. Un wan Jesus daut jesajcht haft, wan Jesus daut befolen haft, Jesus säd nich, wan doa opp eemol wäa fausten deit, dan doot dit un dit. No, hee säd, wan jie fausten doonen. Dee expect jieda een von ons to fausten. Oba wan wie fausten, dan sell wie ons soo un soone Dinja doonen, waut wie kjennen hia läsen en Matäus 6. Soo, vondoag well ekj die bloos sajen, some von junt, waut jie jleewen han, daut wia nich wichtich, no de Bibel no es daut wichtich. Wie sellen ons oppjäwen un wie sellen fausten un bäden, toom waut doa mea Dinja kjennen passieren. Un ekj weet daut mank dit dietsche Volkj woaren mea Dinja passieren. Wuarom saj ekj emma wada dietschet Volkj? Wäajen daut es miene Kultua. Okay, ekj sie mank dietschet Volkj, wie han en Harn sien Hus, daut es mank daut dietsche Volkj, wie seenen doa soo väl Dinja, un daut es wua wie bloos mank gonen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, mucht dit sennen wieet jewast, waut die mea Moot jeft, om dit derchtofieren. Dit es nich ne Aunjewanheit, dit es nich, na jo, nu woa ekj waut metmoaken. No, dit es, wan du woascht veendat woaren. Krakjt du jrods, waut du nu horchen deist, du woascht veendat woaren derch Fausten un Bäden. Dien Läwen woat von dise Ieed loosjeräten woaren. Du woascht connected sennen met Jesus Christus. Un doawäajen well wie daut doonen. Soo, sent wie reed toom wieda gonen, well wie daut derchfieren. Wan dit de Bibel dit sajcht, daut, waut mie soo grulich wichtich es, daut Jesus kjeenmol säd, na jo, na, well, jie han nich Gloowen, that's okay. Well wie seenen, waut lota woat doonen. No, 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 no. Jesus säd, ekj expect, daut jie sellen Gloowen han. Wan jie miene Jinja sent, dan sell jie daut uk doonen, waut ekj doo. Weet jie, waut daut meent, Jinja? Jinja, daut meent to lieren von dän Meister. Wan jie weeten, waut de Meister es, dan woat de Jinja daut uk doonen. Un ekj haud mol jesajcht, oba ekj well noch eemol sajen, wan onse, besonda wua ekj daut sach, wan wie ieescht een freschet Baby hauden, un wan wie doa aun Ona schaufen deeden em Hospital, doa kjeem emma wada Nursen nenn, un dee waut de väaschte Nurse, doa mott sajen, dee brocht een poa Stekj nenn un wees dee, woo see dit schaufen deed. Un dee muak de Jinja. Okay, dee muak de Jinja em Hospital. Oba dee deed dit, un dit es sea interessaunt. Waut de Nurse ieescht deed, daut deed, wan see daut jewäsen haud, dan musten de Nursen daut uk doonen. Dee expect, de Nursen, waut see nenn lieren, dee wudden krakjt daut doonen, waut see, wan see opp eemol wudden rutgonen, daut dee wudden krakjt daut doonen. Un daut es, waut Jesus deed. Jesus jinkj un dreef beese Jeista ut, un dan säd hee, ekj moak Jinja. To waut? Daut dee daut uk woaren doonen, waut ekj jedonen hab. Un de Jinja muaken Jinja, daut dee daut woaren doonen. De Jinja, Jinja, waut daut storf rein gaunz auf. Oba lot mie dit sajen, daut kjemt trigj nenn. Daut wie woaren Jinja moaken un dee woaren daut doonen un wie woaren daut derchfieren. Soo, ekj well aules, waut ekj well seenen, no, ekj doo noch nich. Oba lot mie dit sajen, daut moakt mie noch nich sennen un sajen, oh John, doo die bloos mol relaxen. Go sat die mol een Akj dol, daut es aul goot, waut du jedonen hast. Nu, no, no, no. Weet jie waut, soo lang aus ekj woa Odem hoolen, woa ekj verwoats gonen, un soo lang aus ekj woa Odem hoolen, woa ekj en dit Wuat deepa nenn gonen, un ekj woa studieren, un ekj woa läsen, un ekj woa daut utläwen. Un daut woat mea passieren, em Nomen von Jesus. Un daut es, waut du un ekj motten sennen. Wie kjennen ons nich dolsaten en dise Tiet. Weet jie waut, fa mie es kjeen waut aundret aus verwoats rannen un daut dietsche Volkj aunnämen fa Jesus Christus. Bat dän Dach, bat Jesus mie hia holen deit un daut wie woaren verwoats gonen. Excuse me. So, yeah. Krakjt soo groot, daut es waut et es. Un ekj frei mie, daut es daut. Ekj sie gaunz up to speed von dee. Because ekj kaun sajen, mie deit daut Fausten bloos noch sea väl mea, nä, Halleluja. Ekj kjikj forwards. De 13. Dach, noch eemol, waut sent daut, noch eemol 9 Doag, 9 Doag, dan sent 21 Doag äwa. Oba weet jie waut, dit es nich, wua ekj han well, 21 Doag fausten. Wua ekj han well, mea. Mea fa Jesus. Wan dit die starkj es, dan well ekj kjikjen, waut Gott woat doonen. Un mucht dien Ziel nich bloos sennen, du woascht 21 Doag fausten. Mucht dien Ziel sennen, daut du Jesus Christus noda woascht kjanen lieren. Wan dise 21 Doag ieescht om sent, dan well ekj bloos kjikjen, waut ekj kaun noda no am komen, daut hee mie woat wiesen, wäa hee es. Amen. Soo, Halleluja. Wie woaren noch bäden un dan woa wie wieda gonen. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut jehorcht haft. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut sikj entscheiden haft to fausten un to bäden. Waut sikj entscheiden haft, verwoats to gonen. Un waut du sajchst, ekj well Gloowen haben. Un waut du soo waut doonen, aus Matäus 17 sajcht daut. De Voda säd, Jesus, wan du irjent waut kaust doonen, dan halp mie. Un dan sajchst du to dän, sajchst du, wan ekj kaun, du sajchst, aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Un dan halpst du dän, dan sajchst du, dit woat passieren derch Fausten un Bäden, Jesus. Un daut es, waut du vondoag dän Dach noch emol sajen deist. Wie danken die, Jesus Christus, fa wäa du best. Un ekj dank die, daut dit dietsche Volkj woat Jesus Christus aus Herr en äa Läwen haben. Un dee woaren brow verwoats gonen un see woaren kjeenmol oppjäwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus, waut du hast aunjefongen un waut du woascht derchfieren. Halleluja. Thank you, thank you, Jesus. Jeff dee Krauft, dee waut hia soo fausten doonen. Dee waut sikj schwak feelen doonen, dee waut sikj feelen doonen, daut es daut nich wieet. Jeff dee Krauft, daut dee woaren verwoats gonen. Halleluja. Ekj sach somm eena, dee wia sea schwak jeworden. Un de Herr, dee deed aus wan een Oam äwadreien deed bie dän sien Läwen. Un ekj sach, daut es een Oam äwadreien deed, daut dee fresch Moot foten deed. Un daut dee fresch Krauft haud verwoats to gonen. Doa wia eena, dee haud sikj entscheiden, vondoag opptohieren met fausten, because soo schwak aus dee wia. Em Nomen von Jesus, Jesus sajcht, ekj sie daut Broot. Hool die aun. Du kaust et derchfieren. De Herr haft jesajcht, fia et derch. Em Nomen von Jesus. Lot et scheen gonen un wie woaren wieda verwoats gonen em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja.